o mae yna gyfle fan hyn go iawn i Lywodraeth Cymru i ddangos bod nhw'n llywodraethu Cymru a bod nhw o blaid y Gymraeg ac yn gefnogol i'r Gymraeg. Os ydy'r bil cynllunio fel ag y mae, yn mynd trwyddo fel ag y mae, bydd o'n symbol o fethiant polisi ac o fethiant aelodau Cynulliad Cymru i gofleidio'r maes yma ac i sicrhau dyfodol cynaladwy i Gymru ac i'r Gymraeg. Dwi'n ddiolchgar am y sylwadau gaethon ni, a mae rhai o'r bobl a gafodd lle fiwn ni'n trafod hyn gyda nhw yma heddi. A dwi'n gobeithio nhw'n mynd yn ôl ar neges yna i aelodau eraill o'r preider a oedd yn cyfarfod gyda ni. Mae yna rhai egwyddorion gyffredinol sydd yn treulio trwy'r drafft ymgynghorol yma. Yn y lle cyntaf, nid mater defnydd tir yn unig i'w cynllunio. Pryd dyn ni wedi cynnal cyfarfodydd gyda cynllunwyr o fewn Llywodraeth Cymru ac yn y rhanbarthau, maen nhw'n syrthio nôl ar y datganiad yna, o iawn, mae busnes cynllunio yn ymwneud gyda defnydd tir. Mae pob penderfyniad defnydd tir yn cael effaith ar bobl ac ar ymgylchedd. Felly mae pob datblygiad polisi neu pob bil o unrhyw fath sydd yn ymwneud â cynllunio yn ymwneud gyda bobl ar ymgylchedd. Ac yng Nghymru, mae'r bobl yn cynnwys y Gymraeg. Yn ail, mae'n amlwg bod yna diffygion yn y drefn cynllunio. A dyn ni'n gweud fel mater y gwyddor, mae angen i gweld mwy o reolaeth dros cynllunio gan cymunedau. Dwi wedi gweld 2 enghraifft yn fardal i fy hun. Yn ardal Bodyrwyddan, mae 94% o'r boblogaeth wedi datgan i gwrthwynebiad i aderdu 802 ar stepan drws i pentre bach nhw. 94% yn y referendwm o gynhaliwyd yr ardal yna. Di ystyrwyd hwnna'n llwyr. Yn yr un sir, roedd cynghorydd yn codi fyny ac yn deud bod yn cynrychioli cymuned yn y sir yna ac yn annog, yn wir, bron yn begian y cyngor sir yna i sicrhau nad oedd nhw'n caniatáu datblygiad 15 yn ei pentre fe. Nid bod e'n gwrthwynebu datblygu tai, roedd ei o blaid rhywbeth mwy resymol, 10 tŷ. Ymateb y cyngor, anwybyddu'r cynghorydd a prydleisio o blaid y 15. I'r cynghorydd yna deud, yn blwmp ac yn blaen, mae un o'r prif resymau oedd yn gwrthwynebu datblygu mwy o dai yn y pentre i bod adeiladwyr lleol eraill yn gwrthwynebu hynny, roedd yn tanseilio i diwydiant adeiladu tai nhw hunain o gael uned arall o 15 yn ei stad arall o 15 yn y cymuned berthnasol yna. Felly mae yna rhywbeth yn bod yn y broses o democrateiddio sydd wedi bod yn mynd ymlaen, lle dyw barn lleol bobl ddim yn cael yr ystyriaeth y ddylai fo. Nawr dwi'n digon hyn i gofio adroddiad cynllunio daeth allan ar ddiwedd y 60au, dechrau'r 70au, adroddiad Skeffington. Oedd yn annog y byd cynllunio trwyddi draw i gofleidio'r gymuned, i gofleidio bobl a sicrhau llais cry i bobl yn eu cymedau nhw. Mae arna i ofn bod yn dal rhywbeth sy'n cael ystyried yn rhywbeth rhy arbenigol a rhy bwysig i ganiatáu i bobl i cael llais go iawn mewn dyfodol i cymunedau nhw. Ond mae cyfle ni i newid hwnna, a gall y bil cynllunio yma cymeryd camau i'r cyfeiriad yna. Yn drydydd, does dim amheuaeth bod penderfyniadau cynllunio mynd i gael ac wedi cael effaith ar y Gymraeg. Dim o reidrwydd effeithiau negyddol, dim dadl ydy hwn dros gwrthwynebu datblygiadau tai. Dadl ydy hwn dros sicrhau datblygu tai a datblygiadau economaidd eraill sydd yn gynaladwy. Mewn rhai ardaloedd, mae angen mwy o tai. Mewn ardaloedd eraill, mae angen ystyried be di effaith y datblygiad yna ar y gymuned, ar wasanaethau ac ar yr iaith Gymraeg. A mae eisiau bod yn hollol agored am hyn. Dim rhywbeth i sôn amdano yn y dirgelwch ydy hyn. Mae rhaid bod yn hollol agored yn cydnabod bod datblygiadau yn gallu bod yn niweidiol neu yn wir yn gallu cryfhau y Gymraeg. Nawr roi un enghraifft bach syml chi o'r ochr cadarnhaol. Mae'n anodd iawn i ffermwyr yr enghraifft i adeiladu ail tŷ ar eu tir nhw, oni bai bod nhw'n gallu profi bod y fferm yna yn gallu cynnal 2 teulu. Nawr, yn fardal i, mae'r ffermydd yn fach.
Mae'r rhan fwyaf o'r ffermwyr erbyn hyn yn dibynol ar incwm y tu allan i'r ffarm. Mwyn sicrhau olyniaeth, mae'n naturiol iddyn nhw i gobeithio bod y mab neu'r ferch yn aros ar y fferm ac yn cyfrannu at ablygyd y fferm yna. Ond petai nhw'n mynd i awdurdod cynllunio a gofyn yn ganiatad cynllunio ar gyfer ail cartre, fysa'r rhaid profi bod y fferm yna ddim yn gallu